Télémou Suwati, i kunga Azerty, Azerty terende Mauritanie jamaane ŋa, o na bagandi harana terende ke kini kite sikili ke kotanga. A kata ay jigile kati i jamaane ŋa. Mauritanie i jamaane ŋa kunga i ministre be ga sitiro i jamaane sella don kubare ŋa a do demande. A do Sénégal i ministre be ga siti gelli i ken bette e karanga i di kittun kinimi i kunga na taxe wara baranga kudu i ga a maslana a kunga Mauritanie sare ro mundu Sénégal i sare ro mun kamma. Tawasul parti ndi kittun i su di kittun kinimi na taxe wara baranga i kata bangandini i tinti teyeni jalo kengana dangi. SOS fente ŋa i xa kata a bankandini kunga i to kubar sankara kebe ga bite ŋa kunga a ben Ahmed Wodi ama i tanda hora kunya. A bismillah, kubarun pay ke Soninkan kanne ŋa i ga gilli xada ŋa ti Télé Mourabitoune kubarun po fana ngen kebe kunga. O na bangandi xada Musuwati tunka ɲugo ŋa a geni kunga a geri terende gedi Mauritanie tori de be ŋa Nouakchott. Terende ke kunga a dume e bito o sikki jate o na a bangandi xada ŋa lenki kota ŋa a kata a yillene kati i girira ŋa. O na a bangandi e xada ŋa Musuwati sikkande ŋa kunga haqa kebe e kunga a gu jofe e kunga Mauritanie tori de be ŋa Nouakchott a do Mauritanie jamaane ke yimmanke ŋa Mohamed Ould Abdel Aziz e di kittun kinime gelli fora kampintan baranga kunga na masala a dome. O na bangandi xada ŋa i masala ŋa ke noxo ŋa i kata masala na kunga gelli fo suwa ga tengene jamaanu ku filli kunga gelli men janga kun karanga nan daga a wara golle en karanga. O na a bangandi xada ŋa ken noxo ŋa i kata jofene fagge debe ŋa a gene Nouadhibou kudo i gene na xantandi ken kara. Ken noxo o ŋa kunga tunka ɲugo ke a do Mauritanie jamaane ke yimmanke ŋa i kata a jofene kunga société gedu u kunga kudo i gida ga xantandi ken kara ya kunga a do usine ni kunga i ga sikki kunga gelli ɲexe ndebirinden karanga a do société a ga sikki kunga gelli tangiyen karanga a na ɲi société e ke e kunga mukkuni société geni. Mauritanie jamaane ŋa i ministre be ga sikki do i jamaane sella don kubare ŋa a kunga a gen Ismail Ould Cheikh Ahmed o na a bangandi i xada ŋa a ke Ismail Ould Cheikh Ahmed lenki kota ŋa a kata jofene Sénégal in tori de be ŋa Dakar. Kudo o kunga a di mellemme ke be ga ken kara a gen Amadou Ba i na i kittun kinime kunga i na taxu i na masala a kunga gelli bi dantanto kamma. O na a bangandi xada ŋa suba xibar sanpe ka kunga gelli Sénégal in jamaane ŋa i kata a junjunu kunga. I ti ministre nu ku fille haqa kebe i ti taxu dome i kata masala na kunga gelli Sénégal in fonnan xawu ɲa kamma nan daga wara Mauritanie in fonnan xawu ŋa. Beri i kata a bangandini i toga xaso kebe noxo ŋa kunga a gedi ni xotiman xoti lamanne kebe giɲa Mauritanie jamaane ŋa kunga buttudun sikkuku. I kata a bangandini i ti Sénégal in sare romu ŋa mukkunu ku ben ga Mauritanie jamaane ŋa i taxe mi roxo baki golle ke i kunga o na a bangandi i xada ŋa a kunga a do mukku tanani a na ɲi i ga bakka jamaanu a na ɲi kun jamaanu kunga i do Mauritanie jamaane ŋa i ka a jingini i kunga o na a bangandi xada ŋa i kata masala na a kufi dantantoya kamma. Tawasul parti ŋa kunga i be ga setene e ti i toxo ŋa kunga o na a bangandi xada ŋa a do Tawasul parti ke i geri fo suba ga i di kittun kinime kunga na taxe wara baranga o na bangandi xada ŋa. Sere be ga setene ti parti ke toxo ŋa a geni Salikou Sidi Mahmoud a kata a bangandini kunga a ti Tawasul parti ke i nti i teyene taxe e kunga i nti i kappa taxe a suntoxo kunga fanka kiri ga baranga kunga i kata a bangandini i ti i danti taxunu beri fanka ke e kunga a happunga a ɲamante ɲani. Xa i kunga i parti ke kunga i kata a bangandini i ti i parti ke ni maxa i kittun tammiya kunga i wudo baranton batte na toxoti fo suwa ga Mauritanie jamaane sembendini fo suwa ga denne kane e kunga i wude ye xa fanka ke e kunga ma a kunga i kata a bangandini i ti i danti taxunu beri a happu ɲa ɲamante ni. O nda gel ken kara a kunga i ga golli ɲanka ke be tele SOS, SOS kunga. Golli ɲanka geni i ga sikki geli Volkswagen koma kunga jangen karanga o na bangandi xada ŋa. SOS ke fende kunga i kata a bangandini i tin sowo har haqqati bane na toxti i kunga. Ubar sankana ke be i ga xili Ahmed Wul Wodi'a, a ke Ahmed Wul Wodi'a kunga. Lenki kota ŋa a ga bite ŋa kunga i kata a bangandini i ti ga maxa kori kunga. I na a hora kun kine i fo nga tengene koye lenki. A ga a bite ŋa o na a bangandi xada ŋa beri i kata a bangandini i ti SOS ke kunga a yani i sega ŋa. Ken noxo ŋa o na bangandi xada ŋa fedde gobu kunga a do fondation gobu u kunga a do o feddu i ga sikki gele hadamarenme haqqen do a taxen kara ŋa a kunga a do kubar sankano ŋa i kofoni ŋa i geri fo suba ga i su kata a bangandini kunga nanti Mauritanie in fanka ŋa a kunga i na a fayi i na a ke Ahmed Wul Wodi'a i na a horaxu n kine. Baranton di kittun kinime a gen opposition ke i kunga na conférence de presse wara baranga, o na a bangandi i xadanga. Ken conférence de presse kunga, baranto ku, u kunga i su kata teye noxo i be ga xo Kan Hamidou Baba a moxonga. O na a bangandi i xadanga Kan Hamidou Baba kata a bangandini i kunga. A ti a xa kata a bangandini kunga, a ti i dialogue nga a kunga lenki kotanga. Inti i teyene i dialogue nga moxo kebe gan xawanta. Candidat be xa geni Birame xaso kebe gen juin a 22 nga. A geni i kappa a soro ku tummi i kuben futun futun geni i naxanga kunga. Birame xa kata a bangandini nanti opposant kuttuku a geni baranto kuttuku. I gante kappa fofo, i gante kappe, i gante teyene dialogue ke, i xa Birame da ebe. I xanti i teyene ken kunga ma i na me ya mugu, i na me mugu xanbane kunga. Kudo i su na kata munne fene bakki ke dialogue ya moxo kebe e ga an xawanta. Arba ke kotanga député ni ndi kittun kinime kunga na taxe wara baranga kunga Mauritanie tori debe nga Nouakchott. O na a bangandi xadanga ku député ni ya haqa kebe i gi taxu kunga. Député a ga baka fankan parti nga a kunga a geni Union pour la République a toxo nger Mohamed Mokhtar Wul Zenil kunga, o na bangandi xadanga haqa kebe a geni digame ŋutu kunga a kata sepene kunga projet de loi kamma. Ken projet de loi kan kunga a ga sikki gelli i fof suwa geni ki senne en karanga. O na a bangandi i xadanga a geni kunga ken projet de loi Mauritanie njamane nga i do soro gedi tofu kunga gelli keman falle soro ngeni. I kata a bangandini kudo i ga i kittun kinnime moxo kebe ken projet de loi a ga katana bakka yaxe i moxo kebe do a ga katana telle e kane moxo kebe. Ken xa a gana dangi kunga xubaru nga o ni hanta taxadanga i G5 Sahel i duntenge kebe kunga a ga bakka Nations Unies i ga a xilli i kunga Antonio Guterres o na a bangandi xadanga. A xa kebe i gedi i kittun kinime ke koye noxo nga i gi i jofe Kenya tori i debe nga kunga. A geni i Nairobi i gedi i taxe wara baranga ken taxe kunga. Saheli jamanu ku u taxe engeni kunga o na a bangandi xadanga a kunga i kata masalana kunga geli fo suwa ga tengene geli terrorisme nkaranga kunga a do Saheli jamanu ku kargi kunga i ga i kittun kinni me moxo kebe e kunga. Saheli jamanu ku u kinge nga i ga i tangana moxo kebe. Hadi Kone Adama a terinka a na a patan pankinde deberi xadanga geli reportage nkaranga. Europe jamanu ko fageɲi Union Européenne i felliti ga golle xalli ke ŋu. Gol kebe ga tana bette kebe gi kofo ke noxo ŋa a gena Common Quest Force. Gel kebe ga 130 millioni 8 euro. Federica Mogherini ga bangandini moxo kebe a ga sikki gelli kofo ke danŋa jaman fallu xubare danŋa do gel kebe ga tana i tanganden danŋa taxe noxo ŋa taxe a ga katta deberni a do sormandano karginaxi ga sikki do jaman fallu xubaru ŋa gel Sahel jamanu ku kargi danŋa. Alhala kebe ga tangana Sahel jamanu kargi dingirani danŋa a wo dingirani noxo maxa xotani gel kebe ga tangana tanganden karanŋa i ga a fani attaque kuben ga ɲeŋini noŋa maxa gollu buru geli fitina karanŋa ti soro xa a na ɲi gajaɲo ku gi maxa ŋa i ga fitina nkiɲana dingiran kukunŋa i sare romu. A ga bangandi moxo kebe a ke Mogherini. Europe jamanu kofo Union Européenne a fellite gel kebe ga tangana golle ke sembendindi danŋa Sahel jamanu ku kargi danŋa i gan xawa fitina ŋa i ga tangene bakey moxo kebe. G5 Sahel kofo ti jamanu kargi a ti ŋingi taxu geli dingira kebe genu Bamako a goni Mali jamanen tori debe ŋa gel kebe ga tangana kunŋa i jamanu ku tanganden danŋa ti kurallomu. Murtan jamane ku kurallomu ɲimmanke ŋa a gen Hamma Wule Sidi arni gel hati danginte a dalli gango ŋalla i gan xawi kittun kinime jamanu ku tanganden karanŋa i gan xaw kurallomu kubene kapame i ga tangana ma wujunu kargi kurallemma jamane su a wujune kurallemma. Bana ku gel golɲallammaxu danŋa Sahel jamanu ku danŋa Kenya tobu muhimminte kunŋa Afrique jamanu ku taxe noxo a gi deberi haxati danginte geli jamane kebe geni Niger a tori debe Ɲame. Xotani geli Sahel jamanu ku kofumanton danŋa i ga tanganiya gel kebe ga tangana attaque ni kubeni gi maxa haxati dimeni soro xa gajaɲo ku gi maxa ŋa gel kebe ga tangana jamanu ku noxo ŋa. A sembe nga dingiranu kuben gingu a geni jamanu kuben naxa xo Mali, Niger, Tchad. France jamanen kurallomu a do Nations Unies i wi dingira kebe geni Mali bamboxon kitte ŋa xa kemma si gel kebe ga tangana fitinanu kubeni nga ɲeŋini soro kubeni gajaɲo ku gi maxa ŋa a na ɲi i sembe mu katta roxono. Mare mu xaben. Wani lenki xubaru ŋa xa katti o bucce xa wara ku ŋa ma o gede xa simmandi do xubaru loraxeye. Musuwatini tunka ɲugo ŋa a gen musuwati sikkande ŋa ku ŋa a ged ni a ged terende Mauritanie tori debe ŋa Nouakchott terende ke dume bito sikki jate lenki kota ŋa a kata yillene kati i jirira. Mauritanie ministre be ga sikki do i jamanen selladun xubare ŋa a do o demande e ku ŋa a do Senegal ŋa ku ŋa a me lemme ke be ga ken kara i di kittun kini me na taxe wara bara ŋa ku do i ga masalana ku ŋa gelli i jamanu ku filli sare romu n kamma. Tawasul parti ŋa ku ŋa a suntoxo i be ga sefene do ti i toxo ŋa i kata a bangandini i tinti seyene e jalo ke i do fanka kenti taxunu fanka be ga bara ŋa beri a happu ɲamante ɲani SOS xa do manxanŋe ɲimme i ti xubar sankana be gen Ahmed Wodi'a. Mare mu harbisa on xa ciganaya ona xa mamati xa terinke ndo xa fayinde ŋa kuwani lenki xubaru ŋa. A xa a ku ŋa i be gana lefi yillene xubarun terinkana Alla wa i fayini i ku ŋa Murabitun page Facebook ŋa ken ku ŋa o tin xa daŋa o xumbene Alla gana dunŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.